Kemudian pakkutana selanjutnya. Makkeda, bagaimana hukum, ya, mengenai panggilan Puang? Ini juga salah satu komentar di YouTube, ya, mengatakan, bagaimana hukum mengenai panggilan Puang kepada orang tua sama dengan panggilan Puang, ya, terhadap Tuhan, ya. Jadi, kalau ada orang tua yang kita hormati, biasanya kita mattalepuakki. Tapi Allah juga Subhanahu wa Ta'ala, kita mengatakan Puang, Puang Allah Ta'ala. Bagaimana dalam masalah ini? Taib. Iya, masalahnya beberapa waktu yang lalu, ya, beberapa bulan yang lalu, engka to pura natungke-tungke lo ko iya makkutana, ka siruntu, dan alhamdulillah, iyaro wita tangngana, ya, wallahu a'lam. Makkeda dalam masalah ini boleh, ya, dalam masalah ini boleh. Nasaba magai, ke hadis, ya, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surat Muslim dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, makkeda, "Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah." Atau, "Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamati wala fakhar." Makkeda, "Saya adalah sayyid, pemimpin, ya, anak cucu Adam pada hari kiamat." Ya, ini jelas hadisnya, sayyid. Nah, narampe hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "As-sayyidu huwallahu tabaraka wa ta'ala." Nah, iya diasengnge as-sayyid, iyanaritu, ya, tuan, ya, atau puang, idi bahasata, iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nakia makkeda Nabitta, "Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah." Ya, jadi boleh. Kemudian, hadis yang sahih juga, narampe hadis, wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau menyebutkan tentang nama-namanya, makkeda ke iya, asekku Muhammad, Ahmad, kemudian Al-Mahi, kemudian Al-Hashir, Al-Aqib, ya. Narampe riwayat makkeda sammahu Raufan Rahiman. Nah, diaseng toi Rauf Rahim, sedangkan Ar-Rauf dengan Ar-Rahim itu sesai pole riasenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, weddingi, ya, bisa dalam masalah ini, ya, dengan syarat, ya, ketika kita melafalkan itu tidak ada niat bahwa kita menyamakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan, ya, makhluknya. Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan makhluknya. Ya, sama dengan sifat, ya, Sami'un Alim. Nah, Allah juga Sami'un Alim, tapi manusia juga. Tapi, ya, sama nama, nekia de' napada hakikatna. Pada-pada ana asengnge, nekia tidak sama dengan hakikatnya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.